Ինչպէ՞ս կրնամ ներել։ Հիմա ես չեմ ուզեր, քանի որ աս նիւթը պիտի խօսիմ եւ դուն չներելու հարց ունիս, չեմ ուզեր վիդեոն մարես, սպասես, ես իրական կ'ուզեմ հասկնալ քեզի, որ դուն շատ պատճառներ կրնայ ըլլալ ունիս, որ չներես, բայց քանի որ Աստծոյ կամքն է, որ դուն ներես, առիթ տուր ինծի, որ քեզի Աստծոյ խօսքով օգնեմ, որ դուն ալ կարենաս ազատ ըլլալ։ Առաջինը, սիրելիներ, պէտք է հասկնալ, որ ներումը չի նշանակեր մոռնալ կամ արդարացնել պատահածը։ Դուն որպէս մարդ անշուշտ եղածը չես կրնար մոռնալ։ Ես յիշողութիւն ունիմ, չեմ կրնար մոռնալ, բայց այդ եղած դէպքին համար ես պէտք է բժշկուիմ, այդ եղածին համար ես պէտք է ներեմ։ Երկրորդը, պէտք է գիտակցիս, որ ներելը հնազանդութեան քայլ է Աստծոյ հանդէպ։ Երրորդը, խնդրէ Աստուծմէ քեզի տայ շնորհքը ներելու։ Չորրորդ կէտը, յիշէ, որ ներումը զգացում չէ, այլ ընթացք է։ Հինգերորդը, վստահիր Աստուծոյ ճշմարտութեան եւ թոյլ տուր, որ զգացումներդ հետեւին Աստուծոյ ճշմարտութեան։ Այսինքն, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, եթէ չներէք, ձեզի չի ներուիր։ Ասի ճշմարտութիւն է։ Ատոր համար ոչ թէ դուն զգացումներուդ հետեւիս, այլ զգացումներդ հետեւին Աստուծոյ ճշմարտութեան։ Հիմա վեցերորդը, սորվիր տարբերել ներումը վստահելու հետ։ Շատ մարդիկ կը մտածեն, որ ետ վստահելով ներած կ'ըլլամ։ Դուն պէտք է գիտնաս, որ կրնայ ըլլալ այդ մարդուն այլեւս չի վստահիս, բայց պէտք է ներես։ Եօթերորդը, փնտռէ իմաստութիւն, օգնութիւն առաջ Աստուծմէ, բայց նաեւ հոգեւոր առաջնորդներէ եւ կամ հասուն ընկերներէ։